buena gente, bienvenidos a mi canal. Hoy estamos con un nuevo video para el canal de Tiago. Sí, avanzamos mucho porque fui a buscar madera y listo. Y fui a buscar arena y ¿cómo se dice? Bien, al fin encuentro flores, porque estaba buscando flores. A ver, porque creo que con las flores se puede tintar el vidrio. ¿Qué es eso? Bien, bien, bien. Allá hay más, allá hay más. Bien, al fin tenemos caña de azúcar. Oh, nunca vi que acá habían calabazas. Ok. Creo que fue en el anterior video que hice la estufa. Ya ni me acuerdo. Perdí mi casa. No, está por acá, ¿no? Sí, tiene que estar por aquí. Acá. Miren lo que hicimos. Pun, cheguelegue, pun, cheguelegue, pun. Nah. A ver. Manito en el culito, manito en el ano. Llega el verano y las manos en el ano. Sí. Vamos, vamos, vamos. Vamos, nena. Oye, oye, baby. Oye, oye, oh, sí. Vamos, vamos. Acá. Pan y pan. Bien, tenemos cristal de color. Ahora vamos a sacar esto porque es una caca. No me gusta. Y ahora sí me queda bueno, ¿eh? Y me dio hambre, güey. Ok. Voy a tener que ir a matar, güey. Acá hay... Vaquita. Te tengo que matar. Chau, vaca. Se murió la vaca. Nadie te quiere, vaca. Usé el carbón que me quedaba para hacer este cristal. Y creo que me quedó uno de carbón. Si me quedó, voy a cocinar la comida. No, me quedé sin carbón. Hello, Taxman. Combustible. ¡Oh! Estoy quemando vallas para hacer comidita. Sí, estoy haciendo comida. Y el combustible son vallas. Vallas de madera. A ver. Ñam, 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 ñam.
A ver. A ver. Rápido, rápido. ¡Ah, Jerónimo! Bien. Ah, vamos a hacer semillas de calabaza. No me acordaba. Va, en realidad tenemos que venir acá a poner esto y tal. Bien, 12 semillitas de bananita. De bananita. Nadichi kibirichi. ¿Qué decía el tipo? Nada que ver, boludo. Ah, yo guardé piedra acá. Bien, bien, bien. Me quedé sin palos. Mal, mal, mal. Me quedé sin palos. Mal, mal, mal. Me quedé sin palos. Mal, mal, mal. Pero no queda bueno. ¿Esto sí? Como oye, oh sí, oye, oh nena, oh yeah, oh yeah, oh sí. Queda súper cheto para mí. Ña, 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 ña. Creo que este video va a terminar cuando sea de día. Vamos a hacer una pausa hasta que sea de día y ya volvemos. Bueno, gente, acá estamos. Para ustedes fue menos de un segundo. Y para mí fue como media hora. Va, como 20 minutos por lo menos. Pero no importa. ¿A quién le importa? Caca de mono. A ver. ¿Qué hacemos? Antorcha. No. Pepita de hierro. Maldita sea. Maldita sea. Maldita sea, mamá, maldita sea. ¿Tanto hierro se necesita para un yunque? Con 7 de hierro hacemos un caldero. ¿Y cómo se hace esto? Solo con losas. ¡Qué bien, qué bien, qué bien! Voy a ir a buscar madera, buscar madera, buscar madera, buscar madera, buscar madera. Madera, madera. Quiero madera. Ahí hay madera. Ay, me caí. No vi qué tipo de madera es. Pero yo saco cualquier madera, güey. Ya necesito madera y creo que era del tipo normal. Y yo acá no, creo que no hay. En realidad el tipo normal hay en todos lados. Por acá. A ver, a ver, a ver. Esto no es normal, no. Ña, ña, no. ¿Dónde hay madera? Por allá hay madera. Madera, bien. Mucha madera, mucha. Pero que mucha madera. Madera, madera, madera. Dame toda la madera que tengas. No, que me mata, que me mata. No, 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 no. No, no. No, no, no. Corre, Tiago. Tiago, corre. Corre, corre. Corre, corre. Corre. Corre como nunca lo has hecho. Corre, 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 corre. Corre, corre. Corre, corre. Ya no me sigue.
tu vaca. ¿Sabes algo? Bueno, si no sabes nada, te mato. Ok. Me había dejado a un corazón. Te voy a tener que matar, pollo. Porque te escapas. Yo quiero ser tu amigo. Yo quiero ser tu amigo, no quiero... ¡Ah! A ver... Ok... ¿Qué podemos hacer? Perdí mi casa. ¿En serio? Eso acá, nada, mentira. Vamos a venir. Mi casa. ¿Dónde está mi casa? Es por acá. Eso es lo... Estoy súper seguro. Ah, ya es. La había pasado y no me di cuenta. Ah, nadie puede entrar. Nadie puede entrar. Bien, somos nivel 1 de experiencia. Y ya sé el segundo capítulo. Ok. ¿Cuánto vamos? 11 minutos. Bueno, gente, hasta aquí ha llegado el vídeo. Y nos vemos en la próxima. Bye.